Minu unena kolmas osa on selline. On maikuu, puud on rohelised, rohi on muutunud lopsakaks, päike käib kõrgelt, kuid esmakordselt viimase 10 000 aasta sees ei hävita kevadine päike ja osoon meie laiuskraadil pisikuid ja viiruseid, vaid neid tekib kogu aeg juurde. Samas tempos nagu nendes piirkondades, kus eurotoetuste saamine on sõltuvuses gripihaigete arvust. Rohkem koroovat tähendab rohkem eurotoetusi. Ühesõnaga, inimesi on rohkem tänavatel, inimesed julgevad politsei nähes ringi liikuda, isegi grupiviisiliselt. Samas keegi ei tea, kas eriolukord on läbi või ei ole läbi. Keegi ei tea seda. Minu unenäos on see olukord just kui meelega lahtiseks jäetud. Et me võime kruvisid koomale tõmmata või siis peale keerata. Täitsa suva järgi igal aja hetkel. Ja tänu sellele ebamäärasele olukorrale saab propagandat katkematult edasi teha. Ehk kõik on peaaegu nagu alati. Noored kogunevad nagu iga riigikorra ajal, igal aasta ajal, ajast aega. Aga kui kuu aega tagasi tehti neile kogunemise eest trahvi 2000 euri per naase, siis nüüd ei tehta. Mis on ju tore, sest trahvid tuleb kinni maksta noorte vanematel. Õnneks politsei teab, et vanemad täidavad reegleid, ainult noored ei täida reegleid. Ja ei saa aru, et asi on tõsine. Ja noored on ulakad. Äkki saaks noored kuidagi mingitesse laagritesse koondada? Koondada laagritesse. Laagritesse, kus oleksid okastraadiga kõrged aiad näiteks. Ja seal nad saaks uusi reegleid õppida. Sest riik teab kõige paremini, mis on inimestele hea. Seda on ka Eestis varem juhtunud. Et riik teab, mis on inimestele parim. Ja inimesed on rumalad. Ja ei saa sellest aru. Tähendab, see on kõik minu unenäos, loomulikult. Me räägime minu unenäost. Ma jätkan oma unenäo jutustamisega. Inimesed jalutavad tänavatel minu unenäos. Üksi, kaksi peredega. Välikohvikutes on näha inimesi üksteise kõrval istumas ja juttu ajamas, nagu ikka kevadel ja suvel. Samas kõik kahtlustavad nagu midagi või siis mitte. Äkki see tundub ainult mulle, et nad kahtlustavad midagi. Ja keegi ei tea, kas teine kahtlustab ja kui palju teine teab ja kahtlustab. Aga see kõik on päriselt. Leht kirjutab, telekas räägib. Samas kõik nagu enda sees saavad aru, minu unenäos, et propaganda tuleks kas või väheseks ajaks välja ülitada täiesti, et siis oleks usutavam. Kuid eliit ei saa pidama. Hoog on sees. Et nii nagu iga totalitaarne ühiskond keerab ka see, vindi üle. Ajupesu hakkab tasapisi vastu, ajab oksele, möökima. Kuid
minu unenäos on ka see ilmselt samuti plaani osa. Inimesed on nimelt nii hästi läbi uuritud, et on täpselt teada, kuidas inimesed millelegi reageerivad või siis eliidi meelest reageerima peaksid. Minu unenäos on veel selline huvitav juhtum, et liikvel on info, mille järgi tuleb tegutseda. Kui sa kuuled või näed kedagi köhimas või nuuskamas või peeretamas või sa kahtlustad kedagi sellises tegevuses, siis võisid inimesed sellest organitele teatada. Selleks oli loodud selline e-riigile kohane nutitelefoni rakendus koputaja.ee. Ja minu unenäos võis koputaja köhija või nuuskaja asjad endale saada, kui köhimiskahtlus kinnitust leiab. Ja tavaliselt inimesed peale väikest, ütleme, üle kuulamist ja väikest motiveerimist mõnes keldris või kangialuses tunnistasidki vabatahtlikult üles, et nad tõepoolest olid köhinud või kunagi nina nuusanud või viibinud koos ühes ruumis isikuga, kes oli kempsus käinud. Mõned ütlesid, et nad tegid seda nooruse lollusest või teadmatusest. Aga no teate, see ei ole mingi vabandus. Ja edasi käis kõik käsikirja järgi. Ja siis tundus, et unenägu hakkab otsa lõppema. Mulle näidati veel sellist asja. Minu unenäos sõidab soojal maikuu nädalavahetuse õhtupoolikul mööda tänavaid auto. See näeb välja nagu täiesti suvaline tunnusmärkideta valget värvi kaubik. Ainult, et sellel kaubikul on katusel mitu erineva kujuga antenni, mis viitab päris võimsatele sidevahenditele. Mida see auto minu unenäos teeb? Kes need on? Kas need on vaatlejad? Mõtlen endamisi. Monitoring. Nad jälgivad, kas kuskil on midagi kahtlast. Kas patsiendid kahtlustavad? Aga patsiendid teavad ja teevad näo, et nad ei kahtlusta midagi. Ja auto sõidab edasi. Ei peatu, ei sekku, kedagi auto peale ei aeta. Kõik edeneb plaanipäraselt. Minu unenäos, mille tegevus toimub mingis teises reaalsuses, teises Eestis, peetakse inimesi räpasteks olenditeks, kes kõigi oma aukude kaudu pisikuid levitavad. Inimesed on tarvis nähtavalt ära saada. Me ei ole eliidi silmis muud kui haisev, räpane ja harimatu mass, kes ei oska äkitselt isegi käsi pesta. Aga miks? Aga kuidas? Et kas see ongi siis see vabariigist oblastiks ja oblastist arengumaaks? Areng on hämmastav. Kas pole? Ja kui veel mõelda sellele, et inimesed on süsinikul põhinev eluvorm, siis saab sõna süsinikuvaba, pange tähele,
süsinikuvaba hoopis uue tähenduse. Igal sõnal võib olla teine tähendus või mõte, millest arusaamiseks ei pea tingimata kuuluma mingisse klubisse. Ilmselt need, kes on nõukogude ajal hariduse saanud või mäletavad, kuidas siis ajalehte kirjutati ja millele nalja tehti ja kuidas tehti, saavad sellest ehk paremini aru. Ja ei, võib-olla ma ei saa aru, mida sa räägid. Te ei peagi saama aru, sest see on minu unenägu, saate aru. Unenägu, see ei ole päriselt.